إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann karakteristik ki Jannah e lanfer ena, kom bann dernie hadith, kouma nou dir, pou nou prepar nou sikolozikman, afin ki nou realize ki lemwa Ramadan, se enn de bann pli gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala fer lor nou, si nou temwagn li. Answit, inshallah, apartir zedi, nou koumans pran bann lezot aspe. Ki karakteristik? Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan enn personn rant dan Jannah, zame li pou resorti. Zame li pou resorti. Kan li pou get andan ki li'nn gagne. Kouma li pou pans sa? Ki plas ki ou panse dan sa ler la kapav vinn dan so latet, ki li krwar exist, ki aksepte kit Jannah? Pena. Wi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir nou sa? Li dir nou kan abitan Jannah fini rant dan Jannah, pena personn pou rod sorti, exsepte bann ki finn mor shahid. Zot, zot pou dir, "O Allah, retourn nou lor later pou nou mor ankor 10 fwa dan to semin." Bazan lor kwa? Hadith mem dir nou. Bazan lor rekonpans ki Allah inn donn zot. Bazan lor rekonpans la, zot oule resorti. La osi, kan pou rekonpans zot la, kot zot pou bizin re-rantre ankor? Dan Jannat mem. Vedir, pena kikenn ki pou rod kit sa plas la. Lanfer osi parey. Lanfer, kan Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Soura Ghafir, kan bann abitan lanfer pou dir avek gardien lanfer, "Ya Malik, o twa Malik, dir to Rab pou diminie sa inpe lor nou." Kone? Allah subhanahu wa ta'ala limem ki'nn kre lanfer. E kan li fini met dimoun ladan, kan li fini met djinn ladan, ser frer, zame Allah pou get zot. Zame. Parski si Allah get zot, li pou gagn pitie pou zot, li pou retir zot. Zame Allah get abitan lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala, zame li pou get enn abitan lanfer. Si li get zot, li pou pitie zot, li pou al dir, "Be bann-la inn fer shirk lor later." Lakoz sa, zame Allah pou gete. Se pou sa, kan pou koz avek Allah, zot oblize pas par gardien. Parski Allah pa pran zot kont la. Ki zot demande? Zot demann pou diminie sa pinision ki zot pe gagne la. Answit, enn fwa ki zot sorti, pena re-rantre. Kisannla aster ki nou pe dir sorti? Se sa personn ki finn krwar dan Allah, mem enn lagrin atom. Me selman ki'nn fer boukou pese. Kone, a sak fwa nou pa tande, pli gran faver ki Allah inn fer lor nou, se li'nn fer nou gagn iman. Kone ki fer sa? Parski kan li'nn kre Jannah, li'nn met enn kondision avek Jannah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "La yadkhulul jannata," li pa pou rant dan Jannah, exsepte an tu'minu. Fode to ena iman. Fode to krwar dan Allah. Ki kantite bon to'nn fer lor later, to pa pou rant dan Jannah zame si to pa'nn krwar dan Allah. Donk, sa dernie dezobeisan ki ou'nn kone dan ou lavi la, si li krwar dan Allah, mem li ena enn lagrin atom de krwayans, li pou fer de milion e de milion dane dan lanfer. Enn bo zour, li pou rant dan Jannah, wi, non? Wi, frer. Li pou soufer boukou, hein? Nou pe koz de milion e de milion e de milion dane apre la. Enn zour lao vo 50 000 lor later. Me selman malgre sa, enn zour, li pou rant dan Jannah, inshallah. Me enn ki pa'nn mor avek iman, zame. Donk, enn fwa ki enn dimoun finn sorti dan lanfer, zame li pou rantre. Sa se de karakteristik ki ena avek lanfer ek Jannah. Lanfer, si enn dimoun inn gagn li, enn fwa ki li'nn sorti, lakoz li'nn fer tro boukou pese, li pa re-rantre sa. E Jannah, enn fwa ki enn dimoun inn rantre, li pa resorti. Ki relasion li ena avek lemwa Ramadan aster? Relasion ki li ena avek lemwa Ramadan, kouma nou ti dir yer, ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Walillahi utaqa'u minan nar, wa dhalika fi kulli layla." Allah subhanahu wa ta'ala ena bann dimoun ki liber kont dife lanfer. E sa, pou sak lanwit dimwa Ramadan. Kone kouma sa pran plas? Enn, li pa zis enn sel lanwit kouma Laylatul Qadr la. Non. Pran depi azan Magrib done zordi, demin premie roza. Pran depi azan Magrib la ziska azan Fajar la. Sa 29 oubien 30 lanwit la. Allah subhanahu wa ta'ala dir avek bann anz, entel, entel, entel pa pou rant dan lanfer. Entel, entel, entel pa pou rant dan lanfer. Entel, li ale koumsa la. Sak nwit Ramadan koumsa. Ser frer, imazinn ou, pou enn moman, dan 40, 50 Ramadan ki ou'nn fer lor later, dan 30 nwit ki ou'nn fer, 30 fwa 50 fer ou 1500. Dan 1500 lanwit, ena, met li 8 er-d-tan lanwit ladan. 8, 5, 48, 1, 12 400 ler-d-tan. Dan 12 400 ler-d-tan, ou'nn res demann Allah, "O Allah, ekrir mo nom ek mo fami so nom ladan." Enn kout ou panse Allah pa pou aksepte sa dua la? Ou ena enn Rab, kan ou lev lame pou demann li, li onte pou retourn sa lame la vid. Ou dan enn mwa ki tou dua ki ou fer et aksepte. Si dan tou sa ler-d-tan ki'nn pase dan Ramadan, dan ou lexistans lor later la, ou res demann li mem, "O Allah, liber mwa kont dife lanfer. O Allah, liber mwa kont dife lanfer." Imazinn ou enn sel fwa, sa Rab la inn aksepte sa dua la. Ki pli gran gagnan ki sa dimoun la, frer? Ki pli gran gagnan ki sa dimoun ek so lafami? Pou pas dan lanwit Ramadan la, nou oblize pase, wi, non? Nou oblize pase. Ale, ou pa pou kapav fer tou tarawi, ou pe al enn tigit boner, ou fatige travay. Me selman, eski labous la, li difisil pou mo res dir, "O Allah, liber mwa kont dife lanfer. O Allah, liber mwa ek mo fami kont dife. O Allah, liber mwa." Ou res demann li, kouma nou dir, ou res sipliye li. Ou krwar enn kout si li pa pou aksepte sa Rab la? Noumem nou pa pe rod aksepte sa, ki Allah pa pou aksepte. Aster ki kalite li, li pa pou aksepte. Nou, insan, avek nou leker ros, enn dimoun res avek mwa, res dir mwa sa, sa. Ki, ziska lafin Ramzan, mo bizin res tann twa dir sa la? Dir ki to bizin, ki to bizin. Aster sa Rab la, li ankor, li pou refiz ou la? Kan li met sa, li met sa dan lanwit. E lanwit li koumans depi azan Magrib. Vedir dan lazourne ki ou'nn fer? Ou'nn gard roza. Ki pli bon bonn aksion ki ena dan sa mwa la? Kone roza la se kwa sa, ser frer? Reflesi lor la, roza se kwa? Sa aksion, nou fer sehri, nou fer iftar la. Non, non, non. Roza, pou nou la, nou tou la. Nou pe dir nou enn mizilman. Vedir nou krwar dan Lislam. Nou kolonn, nou poto Lislam. Samem ki nou dir nou pilie Lislam. Katriem la, se sa roza ki nou pou garde la, la. Katriem pilie Lislam, Se sa roz la ki nou, vedir antan ki enn mizilman, mo katriem kolonn ki mo batir pou mo relizion, se sa roz la. Ki valer ou panse sa ena kot Allah? Sa ki'nn fer li vinn katriem pilie. Parfwa nou pran li kom enn lexanp ki dan bann kiltir, mwa pa tro bon site, on dirait parfwa zot gat makaroni. Nou pran li, kan inn ariv eleksion, bann la ki dir ou, drwa tou sitwayin sa, zot tou. Me sa ena drwa tou mizilman sa, gard to roza. Parski to din, to mod de vi ki Allah inn swazir pou twa, to Lislam, so kolonn sa, gard li. Sa ibadat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, tou bann bonn aksion zanfan Adam pou zot. Tou pou zot. Nou namaz, nou roza, nou sadaka, nou lektir Koran, tou, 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 tou. Li dir, zis roza, sa pou mwa sa. Allah dir nou, sa pou mwa sa. Parski li'nn kit pou so manze, so bwar lakoz mwa, be les mwa mo rekonpans li. Ou gete dan klas, on dirait kan tou zelev inn gagn kado, me selman profeser la dir mwa, me selman zis intel, sa mwa mo pou rekonpans li sa. Ki ou'nn konpran kan li'nn dir sa? Li pou gagn parey kouma zot tou la? Oubien li'nn gagn privilez la li? Vedir enn zourne ou'nn deza fer enn aksion ki ou'nn gagn privilez devan Allah. Letan ariv tanto, ou dimann li enn kiksoz, li pou refiz ou? Roza li deza pe elwagn nou avek dife lanfer. So lanwit dan Ramadan, tou lanwit, Allah subhanahu wa ta'ala atann nou demande. E nou terminn li, ser frer, imazinn ou aster, ou amenn sa dua la dan dernie tier lanwit. Dan dernie tier lanwit, Allah subhanahu wa ta'ala vinn lor sa lesel ki lor nou latet la, ki li dir? Kisannla pe demann mwa pou mo donn? Li pa dir kisannla pe demann mwa pou mo gete, sipa li merite, sipa apre mo pou donn. Non. Kisannla demann mwa pou mo donn? Frer, ou kone sa ler la ou demann li sa la? A sak fwa kouma nou dir, ser frer, kan demin enn dimoun trouv li pe pran direksion lanfer, kisannla bizin blame? Kisannla bizin blame? Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Soura Mulk. A sak fwa ki enn kikenn pe koste avek lanfer, qala lahum khazanatuha, alam ya'tikum nadhir, qalu bala. Pa ti ena personn ti vinn averti twa? Dimoun la ki pou dir, sertennman. Parski pena enn dimoun ki pran direksion lanfer, ser frer, exsepte vreman li'nn vir avek tou faver ki Allah inn fer pou li. Nou get lazourne, nou get lanwit, exsepte lemwa Ramadan, se enn de bann pli gran lokazion ki enn krwayan gagne pou sov li ek so lafami kont dife lanfer. E inshallah, zedi nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.